siapa khut bengin muak ziahziah ni. Ka laisai na sia ei. Papi khat in inn lam in ah, inn a lam cianga a sual taih, a kawm taih, a sumbei a tungah bikhuh. Tua le mi khat hong pai in lawmlawm in inn a lam ciangin ah a sual taih, a kawm taih, a tung zong taih, sikkang hoih penpen mah a lam hi ven a ci le man sumbei ci nuam lo cianga pasal inn lama lam ta veve, bi inn mah lam leng ka ci hi. Tua bang dan hi lo in ah, tuni in ah tuipi gala om Zomite i min tawh ngaihsutna ahi zongin le keima lungtang sunga kam khat kam nih ka gen theih dingin a hun pha hong pia makaipite le a diakin Dr. Zamboi lama hun hong khen manin ah ka lungdam cih gen nuam masa ing. Tuma kum 4 kum 5 lai in khat vei lai ka khah leh Zomi it taktak i cihte kuate hi ding hiam cin lai khat khah in ah, ngeina kemte maw, vaimim duhte maw, ka tam lim a sate maw, ahih kei leh i pau a theite maw ci-in ah comment hong kipia ziahziah in, a nuai-ah Dr. Zamboi in ah Zomi it taktak i cihte pen Zomite pasal ah a nei ngamte hi ding hi. Ci lian mawk in, ama zi pen Hong Kong te ci a man lian hi. Tua lian bel ei a tek mu kisa in lamdang kisa ing in maw. Pasal ahih kei zi a nei ngamte hi ding hi. Cih lian takte comment khempeuh full stop hi lian hi. Tua zong a nasia mahmah khat hi in ah, tuni in ah tu nungin June kha 23 ni in ah piantik ah i pu i pate han ah dai hawh in ka va pai hi. June kha 23 ni in ah Paris panin ah Germany a thangpi in ah mawtaw tawh hong dawn vingveng in ah i pu i pate han Paris pan nai khat le a lang ta in ah dai hawh in va pai in ka sim theih setset han ah i pu i pate min 16 va sim thei ing. Ka lungsim a tawldam mahmahna zong om in, a nat mahmahna zong om hi. Gamdang a tung masa ahihna uh, gamdang kong hong pi hong hihsak man ka lungdam a, a amna uh pangpa sa in khuata Paris khuapi pan nai khat le lang bang taina hi in, dai sa mahmah ka hih manin tuma kum 100 a sih lai khawng un ah nak khasia thuai lo mahmah ding. Telephone khawng tawh inn kiho het lo ding a, Facebook tawh nisim a kiza het lo ding a, cih ka ngaihsutpih teh. Tua lai a va min sial phial in a bang, ka va kikona bang kiko hiam, ka hiam cih leh, piantik a pu le pa hong nusiate aw, note zahtakna hong pia hing. Note tuni-in na luang na ban uh lai muh theih in om nawn lo hangin na thupha uh Zomite tawh om hi, cih pulak khia in ka lungkim takin ah va kiko ing. Amaute han mun khat ah lai kisuang khat in, "Their name lives forevermore," ci-in ah a minte uh cikmah tak a mang ngei nawn lo dingin ciaptehna laipite bang ka muh teh ka lungdam in ah, a hante uh na kipuah sitset in ah, hoih cihtakin hoih in a mang ngei nawn lo zah ding na kipuah ka muh ciang, tua han phual panin kiko khia kik in bang lo ka hiam cih leh, piantik gam aw, tu kum World Cup bawlung kisuihna a khatna ngah ta un. Bang hiam cih ka pu ka pate han uh hizah hong puahsak na hih man cin ka kiko khiat lian pen ka lungdamna tu kum piantik a khatna ngah lian hi. Khut beng dih ni, tua na sia sai ngei. Tu tungah piantik ten World Cup a khatna ngah pen a siam man luat zui kei, i pu i pate limtak a hong kepsak man hi ding ngaihsun ing. Tua pen kei muhna hi. Maw, Zomi context pan ka muhna hi lian hi. Tua nakpi takin ah gen nuam ing. Tuni a tu tungah thu kigen la kigen teng khempeuh ka hi ci ka khin khai ka khil tohtoh ciangin, Switzerland te khuapi nihna Zurich a World Cup zumpi ah mi thum dingsak masa in lei tawh kizomin, tua mi thum tungah liangko tungah mi thum mah dingtosakin, tua mi thum i liangko tungah mi thum mah dingtosakin, a khumvum ah bawlung khat tawikhawmsak uh. Tua pen FIFA a kici World Cup zumpi kong bulah tua kikoih in, tu tungah i gen teng khempeuh khangno, khanglai, khangham kidawl dimdiam a, i zat theih ding thugil thupha tampi tak i zak manin ah i lungdam hi cih gen nuam ing. Tu tungah i zak teng pen workshop a hong kithu bangin zong hong kigenna mun om zelin, multivitamin dana hong kigenna mun zong omin, kakuai si dan zong pawlkhat omin, pawlkhatte bang a tetke si pah lai hi. Pawlkhatte beel bang hileh vok-an tam bang ahih man khuah zek pawlkhat omin, pawlkhatte pen lai mumel lo a miatman i bula i tel bangin miatman hong kithuahsak pawlkhat omin, pawlkhatte i tui nin ahih man a nak sian dan ding hong kihel omin, pawlkhatte in i phone line mat nading antenna khun dan hong khunsak omin, tu tungin a thu kigen la kigen khempeuh pen ei a dingin ah a manpha mahmah thugil tampi i zak manin, a diakin ah i makaipite tungah zahtakna pia-in ah lungdamna thu a diakin gen nuam ing. Tu laitak dena gen takin ah leitung bup Zomi Innkuan LZI ah President Go Sawm Khup hi-in, Vice President kei hi-in ah, bangmah dia kong ciah dingin zong kam khat kam nih beek leitung bup LZI a kipawl gam 14-te i min tawh live fund bel na en tham nungin, ahi zongin ah lungdamna ahi zongin kam khat kam nih hong pulak in hong ciah man tua zong a diakin ah leitung bup Zomi Innkuan min tawh zong lungdam mahmahna tu tung i vaite hangin ah lungdam hi cih kong gen nuam ing. Tuni-in ah mihing nam nih ta leitung om a, mipilte na kanna ah khatna hun thupisak nam, time oriented om in, ahih kei leh vai thupisak, event oriented nam om in, ei Zomite pen hun thupisak nam na hi nai loin vai thupisak nam hi hang cih ei kimuhna hi. Mangkangte pen hun thupisak nam hi-in ah, ei pen tun vai thupisak panin hun thupisak ah zong kalsuan leng hoih ding hi cih geelna le thu kigen la kigen a tampi ahi hi. A nihna ah nasep thupisak nam, task oriented nam om in, tuate mimal, person oriented nam om in, Jesu pen leitung a vak lai-in ah a tamzaw pen amah person oriented, mi thupisak nam na hi citciat in ah, tua pen ei dinmun tuamtuam ding hi. Tua ciangin ah status focus, dinmun mitsuan nam om in, achievement focus, lawhcinna mitsuan nam om in, pawlkhatte in panmun lian thupisak in, pawlkhatte in nasep thupisak hi. Israel vuanzichoh dingah mi nih a kidem om in, Albert Einstein le David Ben Gurion na hi uh hi. A lai kigelhna sungah kibang ci gelh hiam cih leh, Albert Einstein le David Ben Gurion pen panmun kikhiat in nasep kituh uh hi cih kigelh hi. Tua lungtang pen Zomite adingin a thupi le panmun kikhiat nasep kituh cih pen lawhcinna a lian mahmah a zung hi cih na ken ka muh thu hi. Tutungin ah i conference pi i kalsuan dan ding ka muh ciangin, biakinn makaipite lungtang sungah bang ngaihsutna om hiam cin ka ngaihsut teh, Mosi in ah Khanaan gam a en dingin mi 12 a sawlte kiangah, va pai unla, a gam a dung a vai va en un. Inn le lo, singkung lopa, omdan khawldan a kipanna khempeuh va en unla, gah pawlkhat hong ciahpih dih un, a cih bangin, i makaite lungtang sungah i Zomite Topan thupha hong pia thei lai buang lo ding hiam? Thupha kingah thei lai lo ding hiam? Kipumkhat thei lai lo ding hiam? Kilawhcing thei lai lo ding hiam? Kigualzo thei lai lo ding hiam? Tua ahih manin Pasian nasemte zongin, gam le minam makaite zongin, mi 300 kim samin tua takah gam en dingin i mailam adingin ah sawlkhiatna khat om leh cih a lungtang om hi ding hi, ci-in ka mu a. Tutungah i zak ding khempeuh pen Joshua le Caleb-te bang le in ah i mailam adingin, i Zomite maban adingin, kha thu hi taleh, taksa thu hi taleh adingin a kisam hi ci-in ka mu a. Thu kigen khempeuh ka ci ngaihsut kikkik ciangin, makaite in hong muan mahmahna uh thu khat om hi ci-in ken ka mu hi. Tua pen bang, vantung tuntoh nading thu kigenna tawm mahmah ahih manin ah i vekin a tung khin dingin hong om uh ding hi ci-in a ka um hi. Vantung pen ei mimal hanciamna tawh upna le Topa tung ahih manin tua lam pen amau hong muang tek uh a, i tun ma deuhin leitung i nuntak sungin koi cih leng hoih ding. Tuni a piangthakin zing ciang si cih om pah satsat thei sam lo ahih ciangin ah i leitung nuntak sungin koi ci om lehang midangte tawh kikim ding cih hong vaikhaknate uh thupi le manpha sa ing. Tuipi galah om Zomite i lungtang tu laitak pen kei muhna ah na khempeuh gam khat pan hi loin gam tuamtuam pan Zomite in i sin laitak hi ci-in mu ing. Tu laitak pen motorcycle hong paw tung mahmah bangin ah ka khuapihte khat motorcycle lei-in kham pan a vok, a lawital zuakin hong lengsuk lianin motorcycle lei-in ah nailang sinin ah ka inn kong vuah gear khat lian thei-in tai to ciah to pah a, tai ngen khangah lam khangah na kibung lian hi. Lawmte in ah a bangci a kibung na hiam a cih leh aman a gear lam to ta leh gear khat suk ta leh gear khat ahih ciang a lam a gear a laih thei loh mana lam tote a tuk na hi. Tu laitak i dinmun i social media zat dan ahi zongin Facebook zat dan ahi zongin na khempeuh a kipan gam sung gam pua i kizop dan pen na khempeuh i kisin laitak ahih manin a diakin pate pute tung kong thum nopin tu laitak pen i deih bang lianin na khempeuh hoih takin kalsuan sensen thei nai lo tampi om ding a, ahi zong tu zawh kum 10 khawngte ei zong hoih buang ding hi ci-in a um hi. Bang hiam cih leh a vok zuakin a phone lei-in hong sukin khatin hilhin a hon hilhin mekin bem bekbek hong suak cih khawng om in ah, ahih kei leh khat na semin tungin gim mahmah in a lup ma deuh a thu khat gelh sukin cih khawng khin kha het lo sa a tu laitakin tagah nawi muh banga i thuphate hong kicing vat ahih manin ah tua teng i zat laitakin kisiam nai het lo ding a, pate pute siate a zahtak huai pipi ut bangbang a naupang no khatin gen khakna, ko khakna, ahih kei leh a tuamtuamin a om khakte tu laitak pen i kisin laitak ahih manin serious lua in ah i kilak leh i kigim mahmah ding hi ci-in ah ngaihsun ing. Tua ahih manin gam sung gam pua om Zomite i maban ah i lawhcin nadingin communication le understanding, kizopna le kitelsiamna hi thupi mahmah dingin um ing. Kizopna khangno omin, khanglai omin, khanghang om hi. Gentehna ko pawlpawl kum 50 a phan dekdekte pawl pen khangno hi nawn loin khanglai hi. 65 pan tungsiah, 70 tungsiahte pawl khangham hi-in a teek hi nai dek lo hi maw? Teek hi nai dek lo hi. Tua tak ciangin 35 nuaisiahte pawl khangno kici in ah, tu laitak khantohna hong manlang lua in zang lua mahmah ahih manin, lap man lo liangin i zuih ahih manin ah, khantohna dungzui in ah i kizop dan communication a lem lo pawlkhat om thei ding hi. Ahi zongin khantohna lap lo dekdek a i delh ahih manin, den ciangin ah hong hoih mahmah lo ding cin zong mu ing. Gamsung gampua ah Zomite omna Pasian hehpihna tawh gam 20 kim ah zin kha bilbel ingin, tunung bang Europe ah gam giat va zin ingin, i mite kiangah a banban va pha in, BWA meeting kah kawmin ah ka lung a dam mahmahna mun zong om in, ka hehpih mahmahna mun zong na om mawk. America bang a level Zomi Innkuan bekbek mun 49 a kiom in, a mi inn zong ci leng a 20,000, 30,000 bangmah kipha in, kibucing in ah, inn mah tawh i lungsim a kibang hi lel hi. Ahi zongin Sweden khawngah, a diakin Sweden bang mi na tawm pha mahmah mawk in, Denmark khawngah i mite a tul a za a phak deuh lah na baih nawn mahmah lo ding ci ka ngaihsut teh, pangpa sa in lunglenhuai ka sak leh thungethuai ka sak tampi tak na om hi. Tua ahih manin tu laitak pen gamsung gampua ah zung kha simsiam dinga khaici bangah i kituh seuhseuh laitak hi a, a hang bel ahih leh i mawhna hang hiam, ahih kei leh i khelhna hang hiam thei keng, ahih kei Topa hong geelna hang hiam thei keng in, hong lamdang ka sak thu khat ah, a diakin Pasian nasem pawlkhat tuma kum 15 lai na tung khol uh hi, a tamzaw sim. Tuate tun lai-in i mite kuamah na om khol lo ahih manin amau Pasian nasep nading lampi sangin nek le tak zonna tawh na na sem uh hi. Mangpau na thei kim uh hi. Ahi zong i mite a lom a lomin a kitun mawk ciangin gamdangah Pasian nasemte in na omsa lian mawk ahih manin a tungte pen pau kisapna ah, lai kisapna ah, panpih kisapna ah huh setset te ahih manin Pasian gel khat ngel ding hi ci-in ah kei mimal in ka upna hi. Tua pen tu-in ah tua banga tuma kum 10 lai, kum 20 lai khawnga Pasian nasem a tung khempeuh tuni-in 100% phial Pasian nasem in lut kik uh a, leitung nasep tuamtuamte a nusia khin hong hih teh, hih pen Pasian in a deihna khat om hi ding, Pasian gel khat hih sungah om khinkhian kha ding hi ci-in ah tu bangte ka zin kawikawi teh telcian mahmahna zong nei semsem ing. Tua hi-in ah tu laitak gam sung gam pua i thuak dan dungzui-in i identity kep dan ahi zongin, ahih kei leh i communication kizop dan ahi zongin, a extreme loliang pawlkhat om ding a, a extreme het lo pawlkhat om ding a, kisan siam lohna, ei ngaihsutna bang lianin a diakin gamdang tungte bangin thu tampi tak phul to-in na tung a, mi kawmah pangpa le lungleng taka a na om ahih manin amau thuakna tungtawnin amau ei inn lamate sangin vai tuamtuamah na extreme mahmah bilbel uh hi. Ahi zong inn lamah pen ei a lompi in a tamzaw kiom ahih manin en ngaihsutna a tuamtuam cih bang zong om khol lo hi. Tua ahih manin hih kikalah zong gam sung gam pua ah tu laitak bang pen bel communication hoih mah bangin ah meeting nei leng zong, video conference nei lehang i Kawlpi le America khawng tu hi ciata kimu sinsen a meeting a kikah khawm thei ta ahih mah bangin vai khempeuh ah a nuam ahih mah bangin tua identity vaite zongin, communication tuamtuamte zongin, kihawmthawh khakna, ahih kei leh value kisak khakna cihte pen tu laitak i dinmun ah om thei ding mah in mu ing. Ahi zongin den ciang tu khawmkhawm, gen khawmkhawm, sut khawmkhawm, kikum khawmkhawm lehang i lamet sangin tua nu tua pa pen cia i lang muh phial, ahih kei leh cing i sak loh, val i sakte pawl pen denteh, aw, ahi ding mah hi cia zani a i zaksate bangin ah kisan tuahna pen om thei ding hi ci-in ah mu ing. Zomite sungah tu laitakin i ngaihsutna a kuam zui-in, a awkaih zui-in, a khua zui-in, a veng zui-in ngaihsutna a tuamtuam om taleh i veka a tamzaw i san theih Zomi cia i lawh tangtang pen tuni-in tua tawh kuamah kikhen, kikak, kihawmthawh, ahih kei leh kinusia, kipaisan cih om het lo a, tu ciang i kalsuan mah bangin ah mailam ah zong Pasian le i mite adingin hanciam takin ah mainawt tohtoh ding pen thupi dingin um ing. Pa le tate kizopna a diakin tun kei bang kei lunghihmawh mahmah pen tun ah America gam sung khangnote pen hih Christian ethics i na hilh mahmah kei leh a nu in Mangpau thei lo, a pa in Mangpau thei lo, a tate high school hong man tak ciang Mangpau siam lo mahmah ahih manin ah ngaihsutna khangnote lungsim ah nam nih hong lut lian hi. Pahai, nuhai, a sa ngaihsutna nei hong om lian pawlkhat. Pawlkhatte ngaihsutna ah, nu aw, pa aw, nang Mangpau thei lopi, kei Mangpau siam a nong koih, ka lungdam hi a ci thei pawlkhat na om leuleu. Hih kikal nam nih om lian cih pen ka muh teh, nang pahai pau thei lo, nang nuhai a kawk velvel ka muh hong om mawk. Nu aw, ka lungdam ei, pa aw, ka lungdam ei. Nang lai na nih lan thei luangin ah kei Mangpau Manglai thei a nong koih nuam lua ing cia lungdam a ko ngutngut liang a thupha a bawl khawng zong na om veve. Hih thu ah tu laitakin inn lama pen bel ei i foundation kip mahmah tek ta ahih manin ah gamdangah tu laitakin khangnote koi ci leh tuni-a kigen thu khawng Christian ethics te i kalsuan dan teng khempeuh bang khatvei bang America gambup ah Zomi 20,000 30,000 teng mah kikaikhawm in ah tuate a genhuai thu ta hi cih tu laitak zawh kum 5 kum 10 pen a foundation khiat mahmah hun ding ahih manin tua sungin thugil thuhoih tampi tak gen man zasak man leng a hoih ding ka lamen a. Ahi zongin tutung ka lungdamna online pana hong en pen a 10,000 a sim pha. Ei hi takah a tu teng tu laitakin ah 10,000 pha lo deuh ding hi hang, i teng lian maw kong et phei ciangin ah 10,000 pha lo deuh ding hi hang. I phak nading pen 9,700 khawng pha in ki-um ing. 10,000 pha lo deuh ding. Ahi zongin ah a 10,000 a simin online pana hong en, nasem kawm a hong en, ahih kei leh lum kawm man hong en cingteng ahih manin ah i thugen i lagente pen i lamet sangin ngasa khawng zong gu i buah ciangin hih lai-ah a gu a phok khawng kisat in ah hih lai-ah ngasa hong si pah sam lo in zia dawn khawng a suangnuai khawng a ngasate a hun hun hong sih suksuk lel bang dan in ah hih takah i thugen pen tunin kua mi 300 bekin za i cih mawk hang a 10,000 a simin a za ahih manin den ciangin ah hong man nei mahmah ding hi ci-in zong um ing. Tua hi in ah Pasian nasemte le gam le minam nasemte tun bang a tamzaw thu kigente pen Pasian nasemte ading kigen pian napi in a yang kong et phei liante Pasian nasem pen a lang i phak lei bek ding a tua lo pen gam le minam makai vive in kong mu hi. Ei teng lian pen innsung tek buang a bel thunei zo cingteng ding kong lamen hi. Innsung tek buang a maw, hoisak khat bel gen tangtang buang dingin zong ka lamen a. In bangbang hi taleh i kizopna communication mahmah a hoih ding thupi lua, thupi lua. Kizopna hoih nadingin kimuhtuahna kisamin, holim kisamin, kikup kisamin, kizaksak kisamin, tuate kitelsiam hong kisam hi. Ei ang ken dena ka cih takin tun social media bang tun ken dena social media pen inn lam amte ading thupi khol lo tawh kibang. Gamdang amte ading social media pen thupi mahmah hi. A zat dan i siam nak leh. Tun kei bang ZBC ah pawlpi 43 pha in GS hi in ah lai ka hawm tek hi a, lai computer lai gelh, kigelh man nawn lo. Viber sungah gelh sukin tua tawh khak ziau in thakhat thu a mun 43 ah lawmten nen in a social media lo peuhmah tawh zia lamah vai kihawm thei nawn hi lo. Tuate Facebook page khawng gambup in kinei in, kipawlna in kinei in, tua takah i thu la teng khempeuh khahkhia in amau na en in ci hi in ah gamdang a dingin ah social media pen a thupi mahmah hi. A hang dia ci zat siam ding a thupi bel tua pen a thupi in um ing. Tua ciangin ah kei mimal ka lungsim le ka lunggulh mahmah pen i gamah a diakin Pasian nasemte i lamet sangin kigen thei zaw thamtham hi cin mu ing. Tua hanga hong pai thei sunsunte pen pawlpi 30, pawlpi 40 ah hong pai nading un ah vaihawmsak in, midangte zaw vaihawmsak dingin ah hanthawn in ah tua pen amau Pasian itna thu hong tangko in lamdang ka sak pen hong pai khempeuh i hong thugen uh a message pen a kimang khat zong lo mawk hi. Pawlpi mite dingin ah thupi thei mahmah in hong paite in thupha hong puak in, zia lama om pen pawlpi teng in ah pek khat pen i kiguan in ah tua teng pen hih lamah a ciah kikte ka muhte inn nei het lote in inn na nei in motorcycle te na nei zo in a tate uh cikmah ta tan 10 a hong zo lo ding a mi ngaihsut phial omte bang border sawm na koih in tan 10 bang na hong sak in ka muhte kei ai tuam in ka ip sung pan a guan amau kisak a pia ka hih zawh loh hangin tua banga i Pasian nasemte le ka makaite dingin themthem a mapanna ka neih theih pen kei ka lung a dam mahmah hi. Nidangin gamdang a zinte pen gamdang a ten pawlkhat ten a sum deih a pai deuh deih bekin a tangkoko na om in tua pen ken ka lungsim nuam lo ahih manin ah phisianna tangkona nei mun mahmah hi. Pasian nasemte zongin gam le minam nasemte zongin a diakin ah gam le minam nasemte sung pan hong pai kha Pu Gin Kam Liante, tua ciangin ah Pu Cin Sian Thangte a kipan Pu Thang Khupte, tu nung a hong paite a kawm a peuh cinin hong pai kha teng ahi zongin Pasian nasem hong pai zong a tampi tawh om cinin tua khempeuh gamdang a omte na kei i genna bang a bel Gam i cih pen kikhel thei hi. Tu laitak America pen Pasian in sathau a neih laitak hi in cin, tu zawh kum 10 khawng ciangin kuamah hong pai nawn lo thei lel hi. Mi hong pai ziahziah laitak pen kisa thei kei ni, kiphasak kei ni, hong pai peuhpeuh hun pia lo cih khawng in om kei ni. Ei bang kum nung kum sung kum khatin li vei hun zang kha lo hi, kum khat sungin. Hong pai khempeuh hun zangsak hi. Bang hang hiam cih leh a kha thu bel amau zong gen, en zong gen thei mah hang, ahi hang i mite itna tawh gamdang panin ah i pan theihna om leh cih hi in ah, tun ciangciang ah Pasian in nakpi takin ah thupha hong pia in gam sung gam pua i kizopna pen nuam mahmah ta hi ci-in ah mu ing. Tua hi in ah communication le kitelsiamnate thupi ka cih mah bangin, kitelsiamna ah i Zomite sungah i pu i pate cin le dante khatvei sam kikin, kizahtakna, thupi kisakna pen a thupi mahmah na hi mawk. Ei sangin a hamzaw khat, ei sangin a pil a siamzaw khat i zahtak diamdiam theih leh amau thupha pen ei tungah hong luang ding na hi mawk ahi ve. I langbawl a i simawh bawl leh pen amaute thupha pen ei tungah luang thei lo ding na hi mawk. Tua ahih manin khangno khanglaite in khangam le papi nupite nakpi takin zahtak in. Kei bang kei ngaihsutna ah an nekna tawh kuamah khansau baih nawn lo, kum tamte lungnopna tawh khansau zaw ding hi. Lungnopna i cih pen lungdam le a lungnuam hi lel hi. Tua ahih manin i minam sungah, i gam sungah kizahtakna pen gam sung gam pua a thupi mahmah in ka mu a. A diakin ah America banga khat pa in a tapa in zi hong nei zen a, ka va pai leh bang ci zen hiam cih leh, sia aw, thu hong ngetsak in. Ka tapa in zi hong nei zen in ah, ka monu in ka minpi in hong sam zen. Ka kum 55 sungah ka minpi hong sam ngam ka monu hi ei ci lian hi. A Mangkang zi nei peuhpau mawk a cia maw. A minpi a sam heuheu lel mawk hi. Ei bang hi bel a lawmpa pa bang pen pa aw a ci ding pen a Mangkangte in pen Awn Za Thang. A khat peuh ei lo hi lalai maw, tua om khan a man kisuang kei uh maw. Minpi a sam maw. Tua pen a man pula lo mah. Mai ciang thu ngetsak in. Hong cin ken pen hihte pen thunget in nai lo ding hi maw, kizuihsak ding hi ve aw. Thunget in nai nam hi ken kizuihsak ding hi ci-in ah a monu sam in ah Mangkangnu kiangah, ko Zomite ngeina ah na pasal pa pen a minpi in cikmah tan kisam ngei lo ding hi. Pa aw ci ding hi ci-in ah ei pau in pa aw ci-in ah thumvei ka kizuisak a, ka ciahsan leh kha khat khit takte phone ka set leh hong ci kik hiam ka cih leh hong ci lai ei tu dong ci hi. Ngeina kibang lo hi mawk ahih manin a minpi a sam pen a monu hi lian hi. Dan bel a kibang het lo hi in ah, kitelsiam kei leng nisim a khasiat ding hi mawk hi. Cih bang dan ngaihsutna a tuamtuam om hi. Khanghamte zahtak, nu le pate zahtak thupi a. Tuate nu le pa le khanghamte in tate pen pattah siam zong thupi hi ci-in ngaihsun hi. Kipattahna. Gentehna in i pu i pate pen a kideihsak dan uh, khuanawl ah khat in vom khekhap thak mu leh hong ciah in, khuazang a tangko in, thau tawh tei tawh zui tengteng khawm lian uh in, amau lomsep lian uh in, lomsep uh hi. Tua pen tun te khatvei biakna sungah, gam sungah lak kikhuai ka sa hi. Pilna neite, hauhna neite, siamna neite in khangno khanglaite ei munah tampi tak hong paitoh theih nadingin pattahna, laptohna zong kisam mahmah ding hi ci-in mu ing. Tua ahih manin tu laitaka gam sung gam pua i zia i tong pen a kibang lo zong om inteh, lamdang i sak zong om inteh, Facebook khawngah thu kiten la kitente pen a serious lo mahmah in na tuat kei un. Facebook a thu a negative khawng a gelh ziahziahte khawng pen maw, a tamzaw nasem gim mahmah, kikhawm ngei mel lote zong a tamzaw thei hi. Tua ahih manin mi thupi le mi kician taktakte in a tua banga a zaupi in ah gelh zuahzuah sam lo hi. Tua ahih manin ah a zaten hong kimu lo lel mawk ahih ciang a ut bang kigelh thei mawk ahi ve maw. Pawlkhatte in a mel la dawksak lo, a min la dawksak lo ahih ciang tua pen bang ci a, a mi ko nuam lua hi ta. Tua mi mel dawk ngam lo, min dawk ngam lote kona pen pawlkhatte na nasa lo mahmah na kigen zo lo. A mel dawk lo, a min dawk lo cih pen tawpna dawi mawk lo ding maw le tua. Tua in ngaihsut leng ol hi. Dawi ahi hi cih ding hi mai ta hi. Tua ahih man tuni-in ah bangbang hi ta leh kei zong tutung in ah zizete adingin ka lungkim mahmah in ah, a pat a kipan a, Tedim a kipan a, a kial kha den kha ka hih mah bangin Zangkong a lian lo buang a pelh mahmah lo in ah, hang a diakin zizete local committee ka seppihte tung ka lungdam dan bel kei a chairman hi nong in, a meeting masa bang bel sam dianduan bilbel in, tua teng leh kei ka va kuan kik ciangin ah, ka lawmte teng khempeuh Sia Go Nangte na makai in, inn lam a ten nasem ahih manin ka lawmte teng bang, zing le thai bang hun lem ka ngah leh ei teng khatvei bang niangtui dawn khawm le hoih in ci cih mate, inn lam a te kitatna cih zong hi tuan lo in maw. Lungdamna in bang hang hiam cih leh zin do bel baih lo ahi ve. A tamzaw min a ut peuhpeuh hih ziauziau in ah baih zenzen lo ahi ve. Sia Thawng No in zin do siam thupi mah ei, zin tun siam zong thupi hi a cih bangin, tua zong a thupi mahmah ahih manin ah, bangmah te leh tutung in ah, nidang a Sia Lian Ci thugen a cih dan in ah Tonzang ah khualam panpan a mi na pai in amau zin le zin na kikhoh kei, tam lai in tam lai in na kici ahih ciang a, Sia Lian Ci in i zinte ei thei lo in amau teng kikhoh kho ve a cih bang dan a ci in ah. In tuni in ah inntekte zong a siam lohna zong om tham in teh, ahi hangin ah zinte zong nopisak kei phial le zong a zo hi ta ahih manin ah a man hi ta hi cih maw. Tua hi in cin lungdam mahmah in a diakin ah, December 23 ni Zangkong panin ah America lam zuanin ah kuan kik ding ka hih manin ka tun ciangin zong, Zomi Innkuan USA khawmpite hi ta leh, biakna khawmpite hi ta leh, tutung a i muh thu, i zak thute, a cil takin ah, a ciat a ciat in ah, na tah ding hi. I mite pen thanuam mahmah, lungdam mahmah ding uh hi. Pate, ute, siate, makaite, hih bangah i tut ngimngiam pen i naupangte khamuang uh hi. Kei khatvei ka lawmnu hih lamah tu in a zia lamah ka tut leh ka nautum penpen un ah, "Pa, ka nu gei-ah tu ding na hi ve," hong ci lian. Aw, inn sung hi lel ahih ciangin tua a lamdang ka tuat khol kei a ka cih leh, inn sung hi ta leh tu ding na hi ve. Mi khat khawng pai leh a kikal vut uh leh lem lo hi ci lian mawk. Tua ahih man tuni in ah ei Zomite sungah, ei Zomite sungah kua i tut dan zong nai tut den ding hi hang. A kikal ah zin le leng hong tut khak loh nadingin nakpi takin ah kalsuan khawm ni cih lungdamna tawh tua teng gen nuam ing ei, lungdam mahmah ei.